Acca. Niŋ a be ke noo la, ali bi taa Buyibalaa, ali ye taa Sama je, walla ali ye Sama Pakaliba je, ɲiŋ dulaa mu wuloo kono le ti. Biriŋ i ye wo kumoo ke i jaasoya, a ko i ye ti naa Buyi be ite sara, ite ke la Pakaliba, i be tu la miŋ na. N faaɲolu ko aniŋ jumaa le be taa, a ko i moolu bi naa ti. Be meŋ na ntelu taata jee, ŋa sali niŋ a la keo taata jee, i ye i la bakaasoolu samba naŋ. Jaasoo naata taalibendiŋolu kulimaalu, kee kandi kulimaalu, Bakari ndiŋolu, Suuteeri, Seefo Baro, i jamaa le, a ye tomboŋ fo moo seyi fo wooro ba fo seyi, a ye i samba naŋ ka i kafu n ma. Lamin Danfaaɲolu bee be wo le kono, Nuha Jameɲolu bee be wo le kono, Kambayeɲolu bee be wo le kono. Bee naata ke taa n fee jee, saatee wo fele, saateeyaata. Jaasoo, n ka bo jaŋ ka naa jee. Luŋ wo luŋ a ka n na daa saama buuroo, buuroo kuntaŋ, niŋ sukuroo kiloo. A se a samba naŋ luŋ wo luŋ. Luŋ wo luŋ. N bi jee, fo Ala ye a ke, n be yiriwaa kaŋ domandiŋ. Bari koleyaa kuwolu meŋ ka n soto jee, koleyaa kuwolu, niŋ meŋ wo meŋ ye n soto doroŋ, n sobita ko ɲiŋ mu koleyaa le ti, ɲiŋ bi taa n batandi la le saama, n ka bori naŋ ne ŋa naa ŋa a fo a ye, niŋ ŋa a fo a ye, a ka kuma le laa n ye wo to. Baawo niŋ n ko a ye ko ɲiŋ ne be ke la, ɲiŋ be keriŋ de, i ye a mira ɲiŋ te ke la n na, a se a fo n ye ko hani, ali taa jee doroŋ. Kuma wo kuma niŋ ŋa a fo a ye, a ka kuu le ke n ye meŋ ye a loŋ ko n be liimaaneyaa la ko, ɲiŋ nooto kayiroo dammaa le be n ye jee. Koleyaa kuu wo koleyaa kuu taata jee, niŋ n naata niŋ ŋa a fo a ye, a ka meŋ fo n ye ŋa a loŋ ko wo le be ke la. Wo le ka ke fanaŋ. Tooɲaa. Kaatu kuu jamaa bi jee, mennu ye n soto jee, koleyaata. Bari a naata duwaa meŋ fanaŋ ke jee, wo semboo warata. N naata koleyaa kuwolu mennu soto jee, nte la karoo la, Jalima la karoo la, biriŋ wolu keta, a naata a fo n ye, n ye i la kumakaŋolu moyi le. Luŋ doo n naata n ko a ye Jaasoo, saa be ntolu faa la de, saalu ka duŋ siŋo kono, buŋolu kono. A ko n ye saa te i faa la. A ye ɲewo dii n na, a ko n ye a samba, niŋ ali siimanta suutoo, niŋ ali ye i bandi, ali ye ɲee kuloolu tomboŋ, ali ye i fayi koloŋ kono. Wo luŋo niŋ bii teema saa namaŋ moo kiŋ miŋ na. Allahu akbar. N bi jee. Biriŋ nte saasaata naata jaŋ, a ye hijaaboolu le daa, n pareeta, a ko ŋa taa, nte ko n te taa, Idrissa Maroo. A ye wo le kinkaŋ n na, wo tuma n be a fayi saa la koridaa to, wo tuma a fayi saa bi jaŋ. Idrissa Maroo ko n ye ko naa, n naata, a ko n ye ko taa. Ala n na Idrissa Maroo, ŋa a tentu baake, wo luŋo la forumoo to, ŋa a tentu, n duwaata a ye. Kaatu niŋ a la kafoo jaŋ, a ye n bondi kuu jamaa kono, niŋ ate la kuwolu nte nuŋ, a la tentendiroo nte nuŋ, n be bula la kuwo doolu kono le, meŋ be ke la n ye tardee wo ti. A ye a kata n ye baake, ŋa a tentu baake. N be jee a naata Alkuraana karaŋ kumandi. A miira ite Lamini nene maa beeta wo karaŋo to. Alkuraanoo futa 313. Niŋ a ye moo doolu kii naŋ tili fula saba, wolu ye naa jaŋ, a ye doolu kii naŋ, taaliboolu. Ŋa a ke fo futa 313 keta. A naata duwaa baa ke jee, a ye duwaa baa kumandi jee, ŋa a moyi, i bota wo fanaŋ kalama le. N bi jee. Wo duwaa ɲiŋ, bere kontoo ɲiŋ naata ke wo le to. Wo bere kontoo ɲiŋ be ke la luŋ meŋ na, meŋ ka taa beroo, i ka beroo ke meŋ na motoo kono, a ka a sama naŋ. Keejawu Tuure. Ɲiŋ meŋ na musoo fele komisiyonaayaa la teŋ, Faatu Jamme meŋ fele komisiyonaayaa la, a keemaa Keejawu Tuure. Wo le naa la motoo ka naa jee, wo tuma wo be dookuwo la Action Aid. Moolu ka taa beroo peele, ka a ke a la motoo kono, a ka naa ka a jurumi. Wo beroo ɲiŋ, Jaasoŋ ko moolu ye a konti, moolu danta daameŋ, janniŋ wuraaroo teŋ. Wo beroo, niŋ moo wo moo ye bere kesoo sika, Alkuraana aayoo le be jee, i ka meŋ fo, ka a ke wo beroo kaŋ. I ye a landi. Wo Alkuraana aayoo keta bere wo bere kaŋ, Jaasoŋ wo le bee kafu ɲoo ma, niŋ a dunta a la kayimoo koto. A ye meŋ ke jee, fo Ala. Niŋ i ko doolu ye kayimoo, noo, a si moo doolu jaakali. Bari komeŋ kayimoo wo le mu tiriliisoo ti. Wo le mu tiriliisoo ti. Komeŋ tentoo, moolu ka a kumandi wo le la, bari tiriliisoo le mu a too faŋo ti, haa. Wo tiriliisoo ɲiŋ, i ye a dii Jaasoŋ na nimisaa ti le. A karamoolu le ye a dii a la, siksaari moolu le ye a dii a la nimisaa ti. Wo tiriliisoo, a be wo loo la luŋ meŋ foloo, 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 wo tiriliisoo loo foloo keta Jaara Sooma la, a karamoo kundaa to. A ye a loo wo le to foloo, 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 foloo to. Moolu ye duwaa ke wo le to. Wo tiriliisoo naata tara a bulu jaŋ. Hani Saadibu jamaanoo ye wo tiriliisoo tara jaŋ. A banta tiɲaa la wo waatoo to. Bari niŋ a ye kuu soto meŋ mu ɲiŋ kawaa kuwo ti, a si tiriliisoo, wo tiriliisoo, aniŋ wo beroo dunta wo le to, a ye duwaa ke jee, a ye hijaaboo ke a kaŋ, a naa funti a ko ɲiŋ beroo a ye saritoolu fo ɲiŋ beroo la kuwo to. A ko moo wo moo ye nankamu taa jee, moo kana a tambi nankamu la. Niŋ ali ye a taa, ali be a ke la teŋ, niŋ ali ye a sayi teŋ, a be ɲiŋ ne ke la, a be ɲiŋ ne ke la. Moolu ye beroo taa. Beroo toota jee, a naata a fo ɲiŋ beroo garde. Niŋ n na kumakaŋo maŋ naa ko Jaasoŋ ko ŋa naa beroo kamma ka naa a dii moolu. Kaatu doolu niŋ i ye a taa i bulu kana a kiiku de. Niŋ i ye a taa, ŋa meŋ fo a la kuwo to, niŋ meŋ te wo ke noo la jee, i kana beroo ɲiŋ, i kana a kiiku. N duŋ kana a fayi. Komi i kana beroo ciif. I kana ciif, aniŋ i kana fayi. A landi. Bawo Alkuraana aayoo le ye ɲiŋ beroo bee tomboŋ. Foluŋo faŋo jee duta, bari doolu ka jele le ko muŋ ne, bawo Alkuraana aayoo ɲiŋ ko naata koleyaa doolu bulu. A ye a tinna niŋ i ye a moyi doolu la, feere te jee fo i ye jele. Ame ite Lamin fanaŋ faŋo be wo beŋo to le. Be wo beŋo to le. Wo beroo ɲiŋ. Wo Kuraana aayoo le mu, فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. Rahimin. I ka wo le ke beroo ɲiŋ bala, i ye a landi. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. I ye a ke beroo ɲiŋ bala, i ye a landi. Moolu naata ɲiŋ beroo le tala. A ko a si kaburoo to wasa, a ye duniyaa wasa, a ye haaju ɲiniŋo wasa. Wo beroo fanaŋ, Saalifu jamaanoo beroo ɲiŋ too tara jee. Doolu naata tara jee fo mooroo la beloo la, biriŋ mooroo beleta le. A tara sanji 6 ŋa wo le ke jee, worowulanjaŋo le keta mooroo la beloo ti. Biriŋ mooroo beleta le, ŋa sanji worowulanjaŋo timmandi jee, nte fanaŋ naata Sawumbuyi ba jaŋ. Bari Jaasoŋ ka ɲiŋ bankee je le, a la naa wo naa je, a ka ɲiŋ bankee le ko, niŋ i ko Kawulaka i be a fo la miŋ na. Bari bii, nte sonta. Jaasoŋ nene bankee doo fo n ye jee la kuwo to. N baadiŋolu, aniŋ saayiŋ n be ali interview ɲiŋ ne kono, n si a fo noo ka nomu i sabari doroŋ, bawo kumakaŋo ɲiŋ futata temboolu ti, temboo meŋ ye a loŋ ko a balafaa warata baake. Bari komi ŋa a kalamuta Ala la kuwolu be wo le ɲaama, ate nte hadamadiŋo ti. Ala duŋ niŋ a ye kuu wo kuu landi ɲaameŋ, fo i si a muta wo ɲaama. Wo daliiloo kaŋ, Mori Keebaa hakkiloo ye dulaa maa meŋ semboo warata baake. Wo ye a tinna ɲaajiyo bota a ɲaato. Bari moolu meŋ be n lamoyi kaŋ, aniŋ mennu be n fee, n si a yitandi ali la ko ɲiŋ mu Mori Keebaa la story le ti meŋ ka bo ali ye Buyiba saatewo kono, ka bo Numu Daabo yaa. N si a fo ali ye doroŋ ali ye sabari, bawo n lafita le moolu ye munafaŋo soto jee. Meŋ bi jee, m bee ŋa a kalamuta ko ntolu le niŋ Jaaso wuluuta, ntolu le niŋ a ye kuu ke, a ye kuu ke ntolu le ɲaa la fanaŋ. A ye kuma fo ntolu le, anduŋ bii m be wolu le kono, m be wolu le jee kaŋ. Ŋa ɲiŋ loŋ ko a ye kuwo doolu fo n ye, wolu waatoo maŋ sii, ŋa a loŋ ko wolu fanaŋ te baayi la. Jaasoŋ Tuure maŋ ke komeŋ ko a ka ɲaamaatoo dammaa le jaara. Seeku Jaasoŋ Tuure mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko weliyo timmariŋo le mu. Wo ye a tinna kuwolu mennu keta, a keta mennu ɲaa la. Niŋ kuwolu be sayiŋ kaŋ na waati wo waati doroŋ, fundoolu si muru ka daa Mori Keebaa ɲiŋ kaŋ, a si a tinna ɲaajiyo si bo moo doolu ɲaato. Bari n lafita meŋ yitandi la baadiŋolu la doroŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko Mori Keebaa niŋ meŋ be interview soto kaŋ, hakkiloo ɲiŋ na janfoo kaŋ, wo ye a tinna a be kumboo la. Bari kumboo ɲiŋ maŋ ke feŋ wo feŋ ti, komeŋ Mori Keebaa le meŋ ye a loŋ ko Ala le ye a daa, a ye a dii ntolu la, a ye n naa wulundi, wo Ala kiliŋo le suulata a la, a ye a taa. Bari a la katakuwolu meŋ a ye i ke, aniŋ a ye kaawakuwolu mennu ke n ɲaa la, aniŋ a ye mennu fo moolu ye, wolu mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko moo wo moo bota a kalama, i ye a loŋ, i ye moo kende kuwo loŋ. A si ke kaawakuwo ti, a si ke jaahali baa ti, a si i kumbondi, a si i miiroo siyandi. Wo daliiloo ye a saabu, Mori Keebaa la fundoo la janfoo ɲiŋ kaŋ, ɲaajiyo doo si finti. Bari m be moolu daani la doroŋ, ali si ali hakkoo boyindi, m be muru la naŋ koteke. Ŋa continue interview ɲiŋ na. For sometimes, niŋ m bota jaŋ, inshallahu, m be continue la ka duŋ saatewo kono, niŋ moo jamaa ye kacaalu soto. Bari niŋ moo meŋ be kacaa kaŋ de, wo le mu Numu Daabo ti, komeŋ ali ye a kalamuta nuŋ ɲaameŋ audio foloolu to. A ye meŋ yitandi ali la, wo le mu ɲiŋ ti ko, wuluwo to a niŋ Seeku Jaasoŋ Tuure ye ɲoo soto ɲaameŋ, ali ye wo moyi audio foloo to le. A naata ke Seeku Jaasoŋ Tuure la taaliboo ti. Wo kono Seeku Jaasoŋ Tuure naata saatewo doo tayi, i ka a fo meŋ ye ko Minna. Wo Minna saatewo, wo Numu Daabo, wo le keta moo foloo ti a ye meŋ sabatindi wo saatewo to. A maŋ naa daŋ wo la, a ye a dimmusoo kerekere ka a alamani ka a dii Numu Daabo la. Wo dimmusoo ɲiŋ wo le too mu Jalima Tuure ti, wo le be a dinkee keebaa ɲiŋ nooma, meŋ mu Seeku Saadibu ti, meŋ be siiriŋ kuloo kaŋ. M baadiŋolu, n niŋ ali be continue la, inshallahu, niŋ a diyaata Ala ye, ali ye tara n fee, ali ye n fo ali la hakkili kendoolu la, ali ye ntolu la ɲiŋ hakkili kuumaa taa ka a laa ali la ɲiŋ hakkili kendoolu kaŋ lamoyiroolu to. N si muru naŋ koteke ŋa continue interview ɲiŋ na. Yoo, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. M baadiŋolu, ŋa ali kontoŋ, ali toolu niŋ ali kontoŋolu la, moo wo moo be waatoo meŋ to, aniŋ i be sabatiriŋ dinkiraa meŋ to. Ɲiŋ tembe na, komeŋ ŋa ali laahidi ɲaameŋ, m be ali ye Buyiba saatewo kono. Ŋa a fo ali ye ɲaameŋ nuŋ koomanto, Mori Keebaa meŋ keta Seeku Jaasoŋ Tuure ti, a la ziyaaree taata Kaaɲaŋ saama teneŋo le fee. Wo daliiloo kaŋ n naata futa Buyiba saatewo kono, ka naa futa moolu ma niŋ i ye kacaa kuu la meŋ ye a loŋ ko wo le be doolu ye kumpoo to, i be lamoyiroo laa la. Bii teŋ, m be ali ye Buyiba le bii dimaasoo. Bari inshallahu, niŋ a diyaata Ala ye, saama teneŋo, wo le be ke la ziyaaree ti Buyiba saatewo kono. Woto jumaa le Seedu Jaasoŋ Tuure ti? A ye muŋ ne ke bankoo kaŋ, biriŋ a be baluuriŋ, aniŋ jumaalu le ye a ke baadiŋ kundaa to, kafuɲoo kundaalu to, siiɲoolu, aniŋ a ye muŋ ne fo moolu ye, aniŋ a ye muŋ ne yitandi moolu la kaawa kuwolu to. N lafita niŋ moolu ye wo interviewolu soto jaŋ saatewo kono, mennu mu moolu ti mennu ye a loŋ ko a niŋ i ye a ke ɲoo la, kabiriŋ a baadiŋolu to ka naa a la taaliboolu to. Wo daliiloo kaŋ n naata ka naa futa moo ma meŋ ye a loŋ ko i ka a fo le Numu Daabo Jaara Buyiba. Bari ɲiŋ Numu Daabo mu moo meŋ ti, a faŋo le minaa ka a sindi ali ma jumaa le Numu Daabo ti. A bota mintoo le, aniŋ a niŋ Jaaso ye ɲoo soto ɲaadii le, aniŋ a niŋ Jaaso ye muŋ ne ke, fo Ala ye a ke Jaasoŋ beleta, a maŋ tara baluuriŋ bii. Woto wo Numu mu meŋ ti, a faŋo le be a fo la ali ye, baawo Mandinkoolu ka meŋ fo, i ko cokoroo ka diyaa woloo faŋo le daa kono. Woto wo daliiloo kaŋ n naata Numu waliŋ a yaa, n niŋ a be kacaa doolu soto la meŋ be tiliŋ na Jaasoŋ na kaawa kuwolu la, mennu keta ate ɲaa la, aniŋ a ye a sayiŋ kaŋ a ye ɲaameŋ. M be wo temboolu to Jaara Buyiba saatewo kono. Mennu be lamoyiroo la aniŋ mennu be juubeeroo la, n si a fo ali ye doroŋ, ali ye n fo ali hakiloo la. Ali ye miiroolu naati mennu ye a loŋ ko i be ke la miira kendoolu ti. Ali ye kumakaŋolu lamoyi, ali ye tara n fee, m be tara la ali fee le waatoo bee la, fo janniŋ saama, inshallahu, niŋ a diyaata Ala ye. Woto, n fele ali ye Numu Daabo yaa Jaara Buyiba. Numu Daabo be a fo la ali ye jumaa le Numu Daabo ti, aniŋ jumaa le Seedu Jaasoŋ Tuure ti, kaawa kuwolu to aniŋ keebaaroolu to. Assalamu alaikum, Numu Daabo. Alaikum salam wa rahmatullah taala wa barakatuhu. Lamin Tuure, abaraka, abaraka, abaraka. N ye i tentu baake. Ŋa Ala tentu, ŋa i jayi. Baawo, kuu le ɲiŋ ti, a ɲanta teŋ ne. I ye meŋ fo, cokoree ka diyaa woloo faŋo le daa, wo mu tooɲaa le ti, Mandinkoolu ye wo fo juuna le. Jaasoŋ na kuwo to, i ye a loŋ komanto niŋ kundoo baa ka nene diyaamuta forumoo to. Ŋa ɲiŋ ne fo forumoo to ko, ntelu niŋ Jaasoŋ de, ntelu niŋ Jaasoŋ na alihaaloo mu meŋ ti, n niŋ a ye ɲoo soto wuluwo to le. N faamaa a sanawu doo le mu Jaasoŋ ti. Bari ntolu faamaa naata ntolu moo saba le buloo muta a ye n dii Jaasoŋ Tuure la. Biriŋ Jaasoŋ, n faamaa maŋ bele. Afa Yeesa, aniŋ nte Numu Daabo, aniŋ Usmaan Daabo, m bee faa kiliŋ. Bari a be Eesa dii la la waatoo meŋ, wo tuma a be Jaara sooma le. Wo be m bee samba la jee, m baamaa ɲoolu naata a fo n faa ye ko, ɲiŋ doolu dooyaata le. Hamoo be warariŋ taalibe kuwo to, ŋa a loŋ ko hamoo be warariŋ taalibe kuwo to le. Bii, ntolu la kuwo kana moo kaawakuyaa baake de. Niŋ a ye i kaawakuyaa, ali ye ɲininkaaroo meŋ ke de, a be koyi la ali ma le. Ntolu faamaa, taalibendiŋ kuwo, taalibe kuwo, a ye wo duwaa ɲini le. Fakalibaa bee wo kalamuta le, aniŋ mennu tembeta wo waatoo kontoo ɲiŋ kono. Niŋ jooɲideŋo be keeriŋ, a ka taa baa le to, a ye ɲee baalu muta naŋ, i ka a fo ate, wo tuma ate le mu ɲee deemalaa ti ntolu la Fakalibaa. A ye ɲewolu muta naŋ a la, a ye tabiri baa ke, a samba jooɲideŋ dulaa to, a ko i ye ko n lafita le n kana diŋolu ye ke taaliboolu ti. Bii wo taalibeeyaa, bii wo le be keeriŋ. A naata n cika a ye n dii Jaasoŋ na. Janniŋ a be bele la Eesa diyaa la. A beleriŋo nte naata 81. 1980 wo le keta n na naati jee, bari 81 ne keta n na saŋ foloo, foloo, foloo ti. Wo tuma, m be jaŋ, a ye seeloo meŋ foloo, foloo te, saayiŋ, saayiŋ, saayiŋ te ka a fo jee le Jaabisa korosumaa to. Wo tuma ate ye jee teyi, a ko a be jee ke la saatewo ti. I naata a fo ko fo duniyaa foresi kafoo doo le la kenoo benta jee fee, wolu le naata jee taa. Biriŋ i ye jee taa, a naata minnaa bondi. Wo minnaa ɲiŋ a be a bondi la waatoo meŋ na, kuu wo kuu, niŋ i ye a fo, niŋ i maŋ seedoo soto a la doroŋ, a maŋ seneyaa. Moolu ka bo jaŋ ne ka taa teyiroo la. Wo tuma nte be karandiroo la karantaa to. Bari mennu ka bo jee ka taa teyiroo la minnaa, i moo doolu be baluuriŋ ne hani saayiŋ. Doo fele Jaara Kani Kunta jee, ka a fo a ye Sankuya Daabo. Kawaku ye Sankuya. Kawaku keta Sankuya la jee le, a naata a ye a fo Jaaso ye. I be seelitoyo la, a ye a la dendikoo wura, a ye a laa janna maafaŋo la, itolu be seelitoyo la janna. Ninsoolu naata wuloo kono, ninsoolu Sankuya la dendikoo ɲiimaa, a ye a baŋ. Sankuya balakenseŋo le bota naŋ Mina, a naata Jaaso, a ko a ye ko nte wo bi n balakenseŋo le naata, ninsoolu ye n na dendikoo ɲiimaa. A ko a ye Sankuya la, ninsoolu ye i la dendikoo ɲimi Mina? A ko a ye haa. A ko a ye ite te bayoo saŋ na koteke. Bari Sankuya hayi naŋ Kani Kunda. A ko luŋo niŋ bii teema ate buka bayoo saŋ a la kodoo la. Allahu akbar. Bii jee, seeloo teyita, a banta. Bari biriŋ seeloo teyita, a banta, Jaaso naata muŋ ne ke, wo tuma i ko Soli Kaaɲi le ka ke jee samaa kono, a ka jee ke kunkusuwo ti. Ŋa koloŋo meŋ tara jee, Jaaso ko koloŋo ɲiŋ ye wuri puru jiyo ye soto. Koloŋo ɲiŋ, i naata a juubee koloŋ wurilaa meŋ ye a wuri, a ye meŋ kaabaa wuri la, tilibonkoo le mu, a be jaara sooma. Buya. Biriŋ a taata a samba jee, a ko a ye ko Jaaso, ɲiŋ koloŋo be daameŋ, nte ɲiŋ koloŋo wuri noo la, batu ŋa koloŋ kutoo sii. A ko a ye ko m maŋ a miira m be wo moyi la. Dumbuya ye koloŋo kumaasee. Jaaso ka kee kanaŋolu bo jee, a ka i samba jee. I ye koloŋo siŋ fo a janfata, koloŋo santoo ka boyi. Dumbuya naata a fo Jaaso ye ko ɲiŋ koloŋo de, a santoo le ka boyi niŋ baa kono. Duŋ sotota domandiŋ niŋ a ye faa jee. Biriŋ a ye a faa, a ko a ye wo taa bula jee. Koloŋo ɲiŋ bula. N ka naa taa jiibi puraayolu le to. Niŋ samaa be keeriŋ waatoo meŋ, niŋ samaa meŋ a banta, n ka jiibi puraayolu ŋa i ke baraloolu kono. Baraloolu jiyo ka wuli tiw, niŋ ŋa n na kiinoo tabi, a ka munta le ko tulu se cuu. Bii jee, wo dookuwo be keeriŋ, wo dookuwo be keeriŋ. Luŋ sotota, a naata Joolaa kambaanoo doo bondi jee, a ye a samba dookuwo la jee. Joolaa kambaanoo ɲiŋ naata ɲaamootoo faa. Sali waatoo, saafoo, i ye saafoo sali doroŋ, Lakurate be Alifaa te sayoo la doroŋ, fondinkee ɲiŋ boyita, a boyita daameŋ, a faata wo le. Allahu akbar. I ye kumoo kii naŋ Jaaso ye, wo suutoo Jaaso ko nte ye ko, n lafita i la taalibendiŋo la moo kononto le la. Wo tuma nte le be karandaa to karandiroo la. A ko n ye wo moo kononto, sunkutundiŋ saba ye tara jee. Wo sunkutundiŋ saboo fanaŋ, i be baluuriŋ ne. Kiliŋ ne faata. Alamaa Ala neema la a ma. Wo le mu Bintu Saaɲaŋ ti. Usmaani Saaɲaŋ dimmusoo Bintu Saaɲaŋ ti, le ye a karandi Alkuraanoo la. Aniŋ Jalima. Aniŋ Kalilu Samate dimmusoo, ka a fo a ye Suuteeriŋ Samate. Wolu le fo a ye, aniŋ kambandiŋolu mennu ɲeeta, Baapullo be a kono le, Seekula, Seefo Baro be a kono, n taata fo moo kononto. Wolu mu la Jaaso ye konoo le saŋ jaŋ, a ye tulisee saŋ, a ye feŋolu bee saŋ. Biriŋ n bi taa, n futata Jafine konkoo to, ŋa motoo fo a le tepu ɲiŋ Kaaɲi Baa le ye n samba. Kaaɲi Baa, Kaaɲi wo le ye n samba. Jaamanti la Suzuki meŋ be jaŋ. Kaaɲi Baa le ye n drive ka n samba jee. I faamaa la Suzuki, Jaaso na Suzuki le, bari a be i faamaa le bulu. A ye n samba jee. N bi taa wo la, n be sele la konkoo la. Ŋa ɲaamaatoo tara laariŋ, a ye i laa konkoo teema le, Jafine konkoo to jaŋ, a ye i muuri n bajoo la. Wo suutoo. N joomanta baa fo la, motoo le ɲiŋ faa, moo le jolonta motoo santo, m maŋ a loŋ muŋ ne keta, n futata a ma doroŋ, Kaaɲi Baa jenketa a loota, n taata moo ɲiŋ tara laariŋ, a be muuriliŋ. Biriŋ i ye a kumandi doroŋ, a ye i danku, Jaasoŋ ko a ye ko, wuli naŋ. Fondinkee ɲiŋ wulita, a la faanoo taa, a la kaba la. Jaasoŋ ko, a la a bulandi motoo la, n niŋ a ye taa. Jaaso, ite maŋ ɲiŋ moo kalaŋo loŋ, bandiyolu ka ɲiŋ ke le de. Ite maŋ moo kalaŋo loŋ, baa bulandi, a ko ali ɲiŋ bulandi motoo kono ŋa taa. A ye a tara a ye a la siimaŋ kiinoo bulandi motoo kono jaŋ. N bi taa, wo konoo be jee, tulusee be jee, maanoo be jee, feŋo bee be jee. Biriŋ ŋa ɲaamaatoo bulandi doroŋ, a ye a la kiinoo londi a koto, siimaŋ kiinoo. Janniŋ n be futa la miŋ na, fondinkee ɲiŋ ye kiinoo domo, a ye a baŋ. A ye jiyo dii a la saara jamaa, a ye i miŋ. I ko m maŋ kuŋ motoo kono, Jaasoŋ ko doo le be jii la, bari ɲiŋ wo te jii la, n be a samba la le. N naata. N futata jee, Jaaso be Suuteeriŋ, Jalima, Bintu Saaɲaŋ. A naata moto tiyo kii Jaasoŋ. A ko i ye taa Bala Maama kumandi naŋ, i ye a sama naŋ. Aniŋ Jeenaba Tuure. N fansu dimmusoo Jeenaba Tuure. Wo tuma la ɲiŋ Faatu Jaane le be suusuwo la a bulu, ɲiŋ meŋ be fenke bulu futuwo la teŋ. A fansana Kinde bulu futuwo la. Wo tuma wo le be wo bulu suusuwo la. A taata i kama naŋ, a ye i sama naŋ jee. Wo suutoo biriŋ i ye wo tulu sewo tabi, ŋa Alifaati seyoo ke, ŋa a domo, n duwaata, ŋa n buloo kuu jiyo miŋ na, a ko ŋa jiyo ɲiŋ londi fo somandaa. Jaasoŋ naata tambi, a loota n ɲaato, a ye n salindi biriŋ n pareeta saloo la. Ŋa n bandi duwaa le la. A ko n ye ali bee wuli, ali ye loo, m bee ye wuuri. Sidaatu Saane be jee. Paa Joobu be jee. Bunjaariŋ Joobaate be jee. Sankuya Daabo be jee. Aniŋ doo koteŋolu, n te i bee fo noo la. Doolu mu luntaŋolu le ti, i taata, bari doolu be keeriŋ. M bee le ye m buloo laa n tuloo to, wuurita bawu. Ka wuuri, ka wuuri. Labaŋo nte labanta jee la, n ko, hee, n ko baabaa ye le kaŋo diyaata. Baabaa ye Maari Kundaa le kaŋo diyaata. Ate le m bee wiini wuuroo la. A moo le ye jeloo soo koteŋ. A faŋo kumata Allah, Allah, Allah. A ko ɲiŋ kumakaŋo futata daa wo daa, daafeŋ wo daafeŋ ye a moyi. A futata daa wo daa, n ko miŋ na a be futa la jee. Allahu akbar. Ala ye wo daŋ, Ala ye i dantee wo la. Ala ye wo bankee. Baabaa ye Kaya Jaasoŋ dii, a ko haa, Kaya Jaasoŋ, bari jaŋ be wula baa kono. A ko a ye haa. Tuubaa foloota wuloo le kono. Tuubaa buŋ saba ye wo le foloo loo jee, janniŋ Tuubaa be ke la Tuubaa ti. Biriŋ ŋa duwaalu bee ke ŋa m bandi. I ko fo n si sayi naŋ, Jaasoŋ ko subaa le m be bo la jee ŋa sayi naŋ. Wo luŋo la Sankuya Daabo, fondinke ɲiŋ na saayaa ye a kuurandi. Tija faroo ye a kuurandi. Biriŋ n sayita naŋ, a ko nte le naa be laa la, nte le naa ye laa n na buŋo kono fo fanoo keta. Jaasoŋ ye wo kaawakoo ke n ɲaati. M bi jee, m maŋ naa, koloŋo ɲiŋ maŋ naa beteyaa. Saayiŋ miŋ naa naata labaŋ daameŋ, ŋa koloŋo tara jee ko, moolu le nene siita jee, toorankoolu niŋ fuutankoolu le siita jee, ye wo koloŋo siŋ. Koloŋo meetari 13, meetari 6. Bari wo meetari 13, meetari 6, koloŋo ɲiŋ hayina jee, hani bii a be looriŋ tabajuwo meŋ koto. Biriŋ wo moolu bota jee, taboo ɲiŋ jamboo ye koloŋo faa le, fo i buka a loŋ ko koloŋo be sindiŋ jaŋ. Biriŋ n taata wo to juubee ko, moolu siita jaŋ ne, Jaasoŋ ko wo to silaŋ m bi naa jaŋ ne. I ko koloŋo be jaŋ, a ko m be koloŋo wuri la le. N naata wo koloŋo ɲiŋ, n naata dimbaa ke wo koloŋo le kono. Kari fula, dimbaa be koloŋo kono. A be mala la, a be jamboo mala la. Allahu akbar. Fo duuma, fo duuma, fo duuma. Biriŋ wo keta a banta, n ko a ye koloŋo silaŋ de, a ye i foɲo maloo la le. A sumayaata le. A ko m be a juubee la le, ŋa a wuri. Waatoo fanaŋ ka taa jobi sibindiŋ de. N ka taa jobi wo le to. Biriŋ puraayoolu jaata. Niŋ Alhaji Madimba ye ka wo dame Daaru Salaam niŋ jee siita ɲoo la le. Wo saŋo le wolu fanaŋ siita. I ye koloŋ baa siŋ jee, wo koloŋo ɲiŋ, i ka a bii, i ka a bii, ntolu fanalu kana taa jii ɲinoo la jee, wolu la koloŋ kana boyi. Bari biriŋ ntolu ye ɲiŋ koloŋ jani a sumayaata. Jaasoŋ naata a fo ŋa taa koloŋo ɲiŋ wuri. Koloŋo ɲiŋ meŋ foloo, foloo, foloo keta moo ti meŋ bulata a kono ka a wuri, wo le mu Dahaba Daabo ti, a fele Jaara Sooma jaŋ, Jaasoŋ karamoo maadiŋo le mu. Ate fanaŋ ka naata a kuŋo nunku Jaasoŋ ne ma kotenke karandiŋyaa la. Wo Dahaba la duŋ wo koloŋo kono, wo luŋ saa seyi a ye meŋ faa faŋo la jee. Miniyaŋolu seyi. Doo wo pareeta a faa la le. Kaatu biriŋ a ko a be a seku la, a la faŋo ye koloŋo la hubomboo maa, faŋo jolonta a ma ko la ilaha illallah, Jaasoŋ Ture saa ye n faa. A naata faŋo sika kotenke a ye saa busa a ye a kunu. Niŋ Dahaba ye saalu ke siijuloo kono, a ka bankoo le laa a kaŋ, ŋa a funtandi. M bi jee fo a ye wo saalu baŋ faa la. A naata koloŋo la wo santo, fenkoo bee, wo sewo bee koora a ye a baŋ. A tuta potoo potoo la, wo potoo potoo, a ka a fayi hubomboo meŋ koto. Niŋ Dahaba faŋo dunta hubomboo koto, moo buka a je. Koloŋo ye hubomboo meŋ soto. A ye wo potoo bambandiŋo fayi wo kono, a ye a fayi wo kono, a ye a fayi wo kono. Biriŋ a bataata potoo bondoo la, a ko ɲiŋ potoo te baŋ noo la saayiŋ saayiŋ. Ŋa jiyo koo jee, n naata jiyo koo jee, ŋa a koo jee, ŋa a koo jee, fo m bataata. Kari muumee, m be koloŋo jiyo miŋ na, a ka munta boori jiyo. N naata n ko a ye Jaasoŋ, n ko a ye ntolu ka jiyo meŋ miŋ a maŋ beteyaa. A ko ɲiŋ jii nte ali faa la. N ko a ye diya ko, n ko a ye bisimilla. Nte le moo foloo, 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 foloo ti meŋ ye daajoŋ ke ka kinoo tabi ɲiŋ miŋ naa kono. Nte. Biriŋ koloŋo wurita a banta, ntolu moo saba, ntolu le keta jee. Nte niŋ Paa Joobo niŋ Siise Bureŋ, n ka a fo a ye Siise Bureŋ, Idrissa Siise. Ntolu le tarata jee. Nte naata seyi naŋ, biriŋ n seyita naŋ, m bi jaŋ n ko a ye ko Jaasoŋ, nte be taa samaa la miŋ naata. Ko n maŋ a miira n si wo moyi. Wo tuma Usmaana Samate be baluuriŋ. A ye Usmaana Samate samba jee a niŋ a la dimbaayaalu puru i ye taa sii jee. N ko a ye Jaasoŋ, nte fanaŋ be taa samaa la miŋ na. Waatoo taamoo le be nte to. Niŋ n kana taama jaŋ, niŋ n samaata jee, niŋ samaa banta n ŋa taa taamoo la. Ko n ye bisimilla. N ko a ye m bi taa jee, a ko n ye yoo. Nte Nte taata jee. Teneŋo le nte bota jaŋ. Bari janniŋ n ka bo jaŋ a ye n kii Banjul. Biriŋ a ye n kii Banjul, Kebba Barrow ɲolu ye, janniŋ n ka naa, i ko Usman Samateh banta. Allahu akbar. Nte Usman Samateh banta, i ye a la dimbaayaalu seyindi naŋ. A ko n ɲe, Usman banta le. N ko a ye Usman la baŋo te nte taabaliyandi la miŋ na, nte bi taa le, n bi taa Samara jee le. A ko n ɲe i bi taa jee le, n ko a ye haa. N taata. Biriŋ nte be bo la jaŋ teneŋ luŋo le n bota jaŋ. Talaata. Araba luŋo suutoo a naata. Bari a niŋ mennu naata jee, Jiba Jabaŋ na Land Rover, i niŋ wo le naata wo suutoo. Seku Barrow be jee. Afam Burama be jee. Doo koteŋolu be jee. N be siiriŋ, wo tuma n ka dimbaa baa le mala taboo koto puru jee la diboo kamma la. Nte niŋ Pa Jobu niŋ Siisi. Dimbaa baa n ka wo le mala, n ka loolu le bira ŋa dimbaa mala. Niŋ meŋ barata ite ye a ɲoyi. Suloolu ka naa fo n na taboo koto waatoo. Luŋ doo faŋ fanoo keta, Pa Jobu ko n na kunuŋ jatoo le naata jaŋ. N ko a ye jatoo, a ko haa. A ko hee, jatoo wo de wo maŋ koyi. Haa. Wo saamoo somandaŋ naata jaŋ. N ko a ye jaasoŋ, a ko naam. N ko a ye jatoolu le ka naa ntolu la ambulance, a ko n ɲe a ye tee laa. Nte moo la ɲiŋ dulaa to. N muruta. Wo araboo suutoo. Aniŋ minnu naata jee, biriŋ a niŋ i naata, n ko a ye luusi te n bulu. A ko n ɲe dii, n ko haa. A ko n ɲe n bi taa Jaasoŋ, n be luusoo saŋ na, n be a tu la jee, saama i be a samba la naŋ. A ko n ɲe Sali Tuure niŋ a kee bi naa samaa la jaŋ ne, Jaamanti Daaboolu fanaŋ bi naa samaa la jaŋ ne, n ko a ye dii, a ko bisimilla. A ko n ɲe n be i la luusoo duŋ na i bulu, saama i be a samba la naŋ. Araboo, wo keta wo le ti, a fanu kewo keta aramisoo ti. Biriŋ a naata jaŋ, a ko Baalandi ye ko, a ko a ye ko, n bota naŋ Jaasoŋ, niŋ n fansu niŋ Lammaama niŋ n na kaabeyo n kacaata le, n be Jalimaka manii la. N be a la manii la. I ko bisimilla. Bari a be a la manii la, a be a ke la daamiŋ, a maŋ wo fo moo. Wo Jalima, a ka wo Jalima meŋ fo, a ko a be a la manii la, wo mu Jaasoŋ muŋ ne ti? A dimmusu foloo mu wo le ti. Ok. Bii hayaatoo kono a dimmusu foloo mu wo le ti. Saadibu dokoo mu wo le, wo le Saadibu saata sunjoo la. Biriŋ a ye wo fo wolu ye, a naata jaŋ, a ko a ye a fo n baa Manaŋ Kaasi ye ko n be Jalima a la manii la. So, a ye bisimilla, Ala sawo. Sawo. Baawo ŋa Fayi a la manii la, n be Jalima a la manii la, Fayi Tuure a ye wo fanaŋ a la manii la, n fansu diŋo le wo ti. A ye wo le dii Faa Burema. Fanoo keta doroŋ, Jalima ye ɲoŋo le ye a samba Jaasoŋ. Nte be miŋ na nte maŋ feŋ kalamuta. Bari a ye a tara n baa wo kumoo kotata n baa maa. Biriŋ a ye a samba Jaasoŋ. Suutoo biriŋ i ye duwaalu bee ke doroŋ, ko i ye a dii nte le la. Nte be miŋ na. I ko Jaasoŋ ko i ye Jalima samba miŋ na, a kana taa dulaa to. Baalandi ko a be taa dulaa to le de, ɲiŋ te taa miŋ na bii, bii, bii de. Ɲiŋ fanaŋ be daamiŋ, alifaalu le be a la, i be Pakaliba, n be ɲiŋ samba la Pakaliba le. I ye meŋ ke i la kaŋo kaŋ ne wo to, bari ntolu fanaalu n be wo ke la le. A ko i ye bisimilla. I ye Jalima bulandi. Ite Lamini baamaa Sulu, wolu le laata Jalima kaŋ. Bari Sulu biriŋ Jaasoŋ saatewo kono, fo ka duŋ Pakaliba kono. I futata saatewo, i taata ɲiŋ koomansiroo, bari i ko futata saatewo, saatewo taa, a ka a fo i ye ko ali ŋa taa Pakaliba. Jaasoŋ ye a bee ke ɲiŋ ne silaŋ. Sulu la kumakaŋo la ɲiŋ ti. Baawo Sulu nte kotoo le mu. N si a fo n baa le mu. A be n ɲe baaloo le to, n baamaa dokoo le mu. Niŋ n taata Siise Kunda. N be jee. Biriŋ i ye wo bee ke, fanoo keta, jumoo salita, n kotoo maa bota naŋ Pakaliba, i ka a fo a ye Mamadu Ɲoŋ Baro. A bota naŋ Pakaliba, juma sali koolaa ŋa a je a bi naa. Biriŋ a futa, a ko n ɲe n dookee, ali bi jaŋ ne? N ko a ye haa, n niŋ a ye ɲoo kontoŋ. N ko a ye jee, bari Mamma, muŋ ne keta? A ko n ɲe ŋa kayirabaa le soto de. N ko a ye muŋ ne mu? A ko n ɲe, i karamooyaa diŋo a la manii, a ko a ye a dii ite le la, i ye a samba naŋ kunuŋ, baaɲolu ko ŋa naa i ye taa. Wo luŋ nte be daamiŋ, dalasi 14, wo le be n bulu wo dulaa to. Allahu akbar. Aniŋ kompileeti fula. Baawo ŋa n na feŋ doolu tu jaŋ ne. A ye dii, a ko, bisimilla. Ŋa n na feŋolu duu wo le to, n naa funtita, n taata, n be futa la Bureŋ korosumaa to, ŋa n na baariŋ musoolu mennu be Bureŋ, ŋa i tara faariŋ korosumaa to, ko n ka taa Pakaliba le, ko i ye musoo la a la manii numoo maa jee, n ka taa wo le buuɲaaroo to. N bulata boosoo la doroŋ, n ye i tara faariŋ jee. Ko n ɲe, yoo, ite ka bo naŋ mintoo le de? N ko, n ka bo naŋ miŋ na. Mintoo le miŋ na ti? Wo tuma moolu maa mintoo le miŋ na ti. N ko, n ka bo naŋ n na saatee kutoo le to. Haa, i ko n ɲe, yoo, ŋa a ke sila kiliŋo ti n taata. N bulata n na kuwolu bee kono, ŋa n na kuwolu bee ke fo ŋa n bandi. Biriŋ ŋa n na kuwolu bee ke n pareeta. Silaŋ ntolu la moolu ko, niŋ a ye a tara a be ke noo la, niŋ a ye a tara a be ke noo la, ɲiŋ ne mu. Ok, ŋa taa. Alhamdulillah. Wo beŋo ɲiŋ to m be jee waatoo meŋ na, Jaaso, ŋa naata kammoo meŋ fo Idrissa Marong. A be beŋo ɲiŋ to le. Bari kuu koolaa, n naata a fo Idrissa ye sabati jee. Idrissa, niŋ a be siiriŋ, ate Jaaso m be nomoriŋ, m be kayimoo koto, m be tiriliisoo koto. Ŋa tiriliisoo la ɲiŋ kara dendiŋo bee selendi le wo luŋ. M be siiriŋ a koto. Kunindiŋo naata a loota Idrissa Marong kunto. Idrissa Marong ye a buloo wulindi doroŋ, a ye kunoo muta, kunoo maŋ tiɲaa, a ye a muta a buloo la teŋ. Mansour, Alamaa Ala neema la. Mansour be jee. Yakuba be jee. Jaaso ɲoominkoo be jee. Safay be jee. Moolu bee mu dindiŋolu le ti. Ko a ye Ba Idrissa n so kunindiŋo la, Ba Idrissa n so kunindiŋo la. Haa, ko a ye ali batu foloo. A ye kunoo muta, a ko karamoo baa. Haa, n jiibee. Ko kawakoo doo le mu nte fee ɲiŋ ti de. Bari dindiŋolu fele ko ŋa a dii i la, fo ŋa a dii i la baŋ. Niŋ n bisimila ŋa a dii i la, niŋ n duŋ maŋ bisimila, a si nte si a loŋ m be muŋ ne ke la. Jaaso ko a ye ko kunoo ɲiŋ de, niŋ i si a kuma kaŋ a noo dindiŋolu bulu, a kuma kaŋ i ye a bula. A ye Idrissa Marong naata a buloo ke a la juboo kono. Meŋ wo meŋ a ye dalasi 5 bondi a ye a dii i la. Nte kundiŋo fanaŋ naata m buloo bula n na juboo kono, ɲiŋ meŋ wo meŋ dalasi 5 ŋa a bondi ŋa a dii i la. Jaaso naata meŋ banke Idrissa ye ɲiŋ kunoo la kuwo to, a siyaata. A ye meŋ banke a ye ate fanaŋ faŋo la kuwo to, niŋ a ye a tara a maŋ ɲiŋ kunindiŋo ɲiŋ kuma kaŋ a ye a bula, niŋ a ye a dii ɲolu la, i ye a faa. A keta kawa kuwo ti. Jaaso naata a fo n ye ko, ite lafita muŋ ne la miŋ naa jaŋ? N ko a ye, i ye a loŋ ko, nte foloo, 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 nte naata londi ɲinoo le bulu. N lafita a la ɲaameŋ, a fele, a la laɲinoo ka m maa soto wo ɲaama nte faŋo fee. A ko n ye fendiŋo de ye buuɲaa niŋ horoma baa soto a kunna, aniŋ feŋ baa meŋ buuɲaa te a kunna, horoma te a kunna, i lafita muŋ ne la? Ayi, Jaaso, n lafita horomoo niŋ buuɲaa la fendiŋo le kunna ko. Ko n ye Ala ye wo ke. Ko n ye wo niŋ muŋ, Jaaso ye n jakandi le, a ye n jakandi, a ye n jakandi. N ko a ye niŋ ŋa simenti buŋo soto m be temboo meŋ to bii, n lafita a la le. A ko n ye simenti buŋo loo. M be bii tiloo meŋ to, Sadibou ye simenti buŋ baa meŋ loo ɲiŋ dulaa to, a ɲanta ke la nte la foloo foloo la simenti buŋo ti. Jaaso ye wo banke nte ye ne. Iyo, m be jee. Jaaso, m be bo la jaŋ, a bi naa. A ko n ye ne muŋ, n ko a ye naamu. A ko n ye i ye sabari noo la, bari i be sabari noo la le baŋ? N ko a ye inshallah, i ye duwaa la n ye jee. A ko n ye i ye sabari baake. I maŋ fo. A ko luŋ be sii la, i be a fo la moo doolu ye nte niŋ Jaaso siita, i be n na kuwolu sayiŋ kaŋ ne, a ko n ye wo be ke la i wirikinteyaa baa le ti. Wo duŋ be ke la i duniyaa neema baa le ti. Nduŋ laakira nte ye atolu bee sankayaa jee. A ko n ye nte maŋ ke tiya senelaa, tiya jamaa sotolaa ti de. Bari nte fanaŋ Ala ye n so le, ŋa Ala soto baake le. Kaatu n duwaata Ture Kunda suwo koridaa ye ne. N duwaata Ture Kunda kaabiiloo ye. N duwaata Jaasoŋ saatewo ye. N duwaata Jaara Tiliboo bankoo ye. N duwaata Gambiya bee. N duwaata duniyaa bee. Bii, meŋ be Jaasoŋ saatewo kono, meŋ be a diŋolu bulu bii, mennu ɲaa be a la, niŋ i maŋ feŋ loŋ jee, a si kawakuu i bulu. Bari nte ye feŋ loŋ jee le. Jaasoŋ na duwaa jaabita Jaasoŋ diŋolu ma baa, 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 baake le. Bii dindiŋ merendiŋ, merendiŋ, merendiŋolu mennu ye a loŋ ko nte be duŋ na Jaasoŋ bulu, i maŋ wuluu bii, wolu bee mu duniyaa naafulutiyolu le ti. Jaasoŋ na duwaa jaabita i ma de. Woto n si a je ɲiŋ ɲaama ko, ɲiŋ buloo meŋ ka a bula kinoo kono, bulukondiŋolu jaŋayaata ɲoo ti le, i ka ɲoo saabaŋ kinoo kono ɲaameŋ, hadamadiŋolu ye ɲoo saabaŋ Ala ye wo le ɲaama. Jaasoŋ be wo moolu le kono. Ite Jaasoŋ, ite Lamin Nene meŋ fo la audio doo to ko, ŋa ɲoo fuufuu Jaasoŋ na kuwo la, ŋa ɲoo ɲori Jaasoŋ na kuwo kaŋ. Ŋa i la ɲiŋ kuwo ŋa a miira baake. N duŋ laata a la le fanaŋ, n duŋ wo le ɲanta ke la fanaŋ. Ŋa wo ke. Ŋa wo dii Ala la. Ntolu bi, a A be Jaasoŋ feeɲi ɲaama le ko nte la taaliboolu wolu maŋ feŋ soto duniyaa. Bari arijana, nte lafita le arijana kono, n na taalibe wo taalibe, moo wo loo moo, meŋ ye nte Jaasoŋ loŋ, ye n horoma, ye n buuɲaa le, i bulata n nooma. N ka Ala daani ɲiŋ ne la ko, kiilaa mantoolu sallallahu alayhi wa sallam, kiliŋ kana a jani dimbaa to. Niŋ Ala ye n na duwaa jaabi, n ka wo le duwaa. N ko Jaasoŋ ye duwaa bee ke la wo to. A ko n ɲe n be wo le duwaa la. Ala kana kiilaa mantoo kiliŋ jani dimbaa to. Bari a ye meŋ bee banke, n ko i ye silaŋ. Biriŋ i ye Jaasoŋ na bankewolu sika, i ye a samba audio to. Saayiŋ ali ŋa miira ŋa lamoyi baake Jaasoŋ na bankewo la baŋ. Fo duniyaa kuwo le be Jaasoŋ bulu a la duniyaa baluwo to baŋ? Fo a be laakiroo le ɲinoo la a la baluwo to baŋ? Fo a ka moolu ɲori kendeyaa niŋ soobeeyaa le kaŋ baŋ? N ko i ye kaatu Jaasoŋ ye kuu dantaŋ tu ntolu bulu. Nte de nte, janniŋ i be n siŋ fuloo siri la ɲoo bala luŋ meŋ, n te a bula la jee, n te a tu la jee. N ko a ye Alkuraanoo meŋ tu n bulu, n te a tu la jee. N diŋolu, moo te jee n maŋ meŋ karandi Alkuraanoo la a ye a futandi. Moo buka bo n bulu n maŋ a karandi Alkuraanoo la a ye a futandi. N ko a ye Allahumma saloo meŋ tu n bulu, n te a tu la jee. A ye a la kuwolu mennu tu n bulu, ali ye ɲiŋ ke, ali ye ɲiŋ ke, ali ye ɲiŋ ke, n te i tu la jee. N duŋ be moolu suusundi la wolu kaŋ. I mu n ɲe nafaa le ti duniyaa, i mu n ɲe nafaa le ti laakira. Nte Jaasoŋ na kumoo bee fo la, n kiliŋ te a bee fo noo la. Kaatu kuu jamaalu be jee, Ala be seedeyaa la, n maŋ a bee taa la mennu to. N maŋ a bee taa jirinda taa to le. N maŋ a bee taa la salikeɲe jaamalloo to le. N maŋ a bee taa kuu jamaa, jamaa, jamaa le to. A ye kaawa kuu jamaalu ke n ɲaa la, a ye bankewolu ke n ɲaa la. N te a bee fo noo la. Bari n si meŋ fo noo i ɲe, wo le mu tumandoo n fanaŋ be kari la diyaamu la forumoo to le, waatoo doo le, n si ɲinnu doolu fanaalu fo noo le forumoo to le, moolu si kari a lamoyi. Bari ali n kari Laamini ye meŋ fo, n kari wo kumoo n kari a lamoyi baake, niŋ lamoyiri ɲaa ɲimmaa la, niŋ hakili tenkuŋo la, i ye lamoyi muŋ ne ka fo Jaasoŋ na kuwo la, aniŋ Jaasoŋ ye muŋ ne banke. A la ɲiŋ meŋ bee be fo kaŋ, a faŋo ɲiŋ meŋ bee banke, n kari a lamoyi baake. A te duniyaa kuu to. Jaasoŋ be duniyaa kuwo to, bunjaŋo le be loo la jaŋ. Jaasoŋ na siti faanoo mu kompileeti fula le ti. Niŋ ŋa a juubee, kompileeti fula. Ɲiŋ ne kabandiŋo niŋ Ala maŋ a tu la ɲaa kuu, a banta. Ɲiŋ lelu mu Jaasoŋ na dunfeŋolu ti. Jaasoŋ te duniyaa kuu to. Jaasoŋ buka i bele laaraŋ kaŋ. Jaasoŋ maŋ lafi kini diimaa la, niŋ i ye kini diimaa tabi Jaasoŋ ye, i ye a loŋ daa, niŋ fanoo keta a ka a loŋ ntelu le kunta, a ka a la samba kaari ma, a la samba kaari ma. Niŋ Jaasoŋ ye a konjoo bula kinoo kono, a ye daameŋ bii, niŋ i ye a tara jee, i be a fo la le ko dindiŋo meŋ be domori kiŋo la, wo le ye jaŋ domo. Jaasoŋ faata duniyaa la le. N maŋ a fo ntolu ye faa la. Baawo a ye meŋ soto, a niŋ a sutiyaata Ala la ɲaameŋ, ntolu maŋ wo soto. Bari ŋa n sawura la baŋ ka a la bankewo lamoyi, ŋa sabati i kaŋ. A juubee muŋ ne be ke la. Ntolu be daameŋ bii, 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 ɲiŋ saateŋ kono, n be siiriŋ jaŋ. N be duwaa kaŋ duniyaa bee le ye. Kaatu n na duwaa wo duwaa, n ka duwaalu mennu bulandi, niŋ moo wo moo ye a lamoyi, i ka a loŋ ko ntolu ka duwaa ke duniyaa bee le ye. Jaasoŋ ne ye n karandi a la, a ye wo le tu n bulu. Laamini, n si daŋ noo ɲiŋ dulaa ne to foloo, fo ɲaato domandiŋ. Niŋ i ye a je ɲiŋ dulaa loota, a ye n londi, i ye a fo le i ye a baŋ. Kuwo meŋ keta, ŋa a loŋ ne. Bari Ala duŋ, Ala ɲinita meŋ na, wo le ka ke. A ye meŋ laɲini, wo le be ke la. Bari niŋ wo nte, Jaasoŋ na kuwo, n si a fo fo janniŋ saama. Hani saama, ali naata le ko ŋa a fo, n si a fo fo janniŋ saama koteŋ. Baawo n dunta kuu wo kuu kono, n si a fo. N si a loo jaŋ. Ŋa saama batu. Niŋ Ala ye n harijee, n dammaalu harijee ɲoo la ko. N si taa bundaa doo fanaa to. Ŋa fanaa kacaa moolu ye. Bari meŋ na kuwo to ŋa meŋ soto jee, doo le mu ɲiŋ ti. A maŋ baŋ, bari bituŋ ɲiŋ ne mu kuwo ti, n si a loo jaŋ. Fo niŋ ŋa ɲoo soto waati meŋ koteke. Inshallah. Ite Laamini, abaraka niŋ kafuɲoolu mennu fele siiriŋ teŋ. Ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. Ala baraka. N be duwaa la i ye, Alamaa Ala ye i hakiloo tu i bulu. Amin, Allah. Laamini, Alamaa Ala ye i hakiloo tu i bulu. Amin, amin. Jaasoŋ nene bankeeta ɲaa la i la kuwo to le. A nene bankeeta ɲaa la i doomaa Umar la kuwo to. Fo n naata ŋa a fo Sulu ye, n ko a ye Sulu, a ko naamu, n ko a ye Sulu, Umar bula a ye karaŋ. Jaasoŋ ye meŋ bee banke Umar la kuwo to bii, Umar bula a ye karaŋ. A ko n ɲe ɲaati le, ŋa fo Ala yaafa, a ye karaŋ. N ko a ye bari, Ala maakoyi a ye karaŋ. Bari Ala, a ye i la niibooroolu samba fannaa meŋ ne ka wo le ke. Bari a be meŋ na fanaa, a juubee muŋ ne keta a ye jee. A niŋ a be jee ɲaadii. ye feŋ ne je de. A ye feŋ ne hayi naŋ atolu la kuwo to. Bari i maŋ a je bii, niŋ ite diyaamuta, moo wo moo ka i lamoyi, i ka a loŋ ne jumaa le ka diyaamu, a niŋ a ka muŋ ne fo, a niŋ a ka a fo ɲaadii le. N be tentu la, n be jayi la. N be a fo la duniyaa moolu ye, n be meŋ ke la. Mennu tambita Jaasoŋ na kuwo to, mennu ka a fo ntolu le moonita Jaasoŋ na kuwo to. Ntolu kana a fo ntolu le moonita Saadibu la kuwo to. Ŋa ndiŋolu suusundi wo to kaŋ. Ŋa n dokoolu suusundi jee kaŋ. Wolu kana a fo n fele moonita Saadibu la kuwo to. Ala maa, Ala ye a kana ke saayiŋ kuu ti. Wo kana soto. Ŋa a kata. N foota meŋ na Jaasoŋ na kuwo to, ŋa wo soto Saadibu la kuwo to, fo janniŋ duniyaa be ke taa la luŋ meŋ. Inshallah. N be a fo la ali ye ala baraka. Ala baraka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. N baadiŋolu, ala baraka baake. Komeŋ n be loo la ali ye jaŋ ne bii. Komeŋ laahidoo le ŋa meŋ dii ali la, bari n be muru la naŋ saama koteke. N niŋ Numu Daabo maŋ interview baŋ, baawo ŋa a yitandi ali la ɲaameŋ audio naaninjaŋo to. Moori Keebaa Fundoo ɲiŋ jamfata baake, walla a miiroo jamfata, ka a yitandi wo ɲaama doroŋ. A hakiloo taata dulaa to daameŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaajiyo tuu noo a ɲaato fo a ye finti banta. Daliila jumaa kaŋ, wo lemu ɲiŋ ti ko a ka diyaamu meŋ na kuwo la, a ye wo le loŋ. A la keebaaroolu, a niŋ a ye meŋ fo ate kundiŋo ye, aniŋ bii ate be muŋ ne kono. Woto n baadiŋolu, n be meŋ yitandi kaŋ, n niŋ Lamin Kaaɲi be siloo kaŋ, Maasane. Ŋa ali bee kontoŋ ka ali tentu ka ali jayi. Ali be lamoyiri kuwo ɲimmaa meŋ ke kaŋ, audio la mennu ka Bale Buyiba saatewo kono. Ali si continuer n niŋ ali ye tara ɲoo fee ɲiŋ luŋolu bee kono. Bari n lafita meŋ yitandi la doroŋ, komeŋ ka Moori Keebaa la kumoo ɲiŋ ka a sembentuyaa. Wo lemu ɲiŋ ti ko Seeku Jaasoŋ Tuure, niŋ kaani juwo maŋ a ti, kaani diŋolu be bankoo kaŋ ne. Wo daliiloo kaŋ a ye diŋolu le tu kooma. A ye meŋ yitandi naŋ a la baluwo to, wo lemu ɲiŋ ti ko wo diŋolu meŋ a ye i tu kooma. A ka moolu ɲininkaa le, fo n na wo diŋolu, ali be i buuɲaa noo la le baŋ, ali be i horoma noo la le baŋ, komeŋ ali ye nte muta ɲaameŋ, walla ali ye i tambendi nte la? Ŋa laahidoo meŋ dii a la wo lemu haa. Woto wo daliiloo kaŋ bii niŋ wolu be baluwo to, ntolu kaŋ waajiboo lemu, n na sotoo dooyaata ɲaa wo ɲaa, n na katoo dooyaata ɲaa wo ɲaa, wolu ɲanta a je la le ntolu ŋa katoo ke, wolu ɲanta a je la le ntolu ŋa n na feŋolu bondi ka a dundi wolu la kuwo to. Bari n be ziyaaree wo kono, ŋa moolu fanaŋ tentu ka i jayi, mennu ye a loŋ ko i bulu feŋolu futata jaŋ, ŋa a loŋ ko moolu ye a kata baake. Wo katalaalu aniŋ mennu hamoo bi jee, i buloo maŋ futa noo, ŋa ali bee tentu ka ali jayi. Ka muru ali kaŋ Seeku Jaasoŋ Tuure ye duwaa kendoolu meŋ tu kooma. Wo duwaalu n be Ala daani la fo Ala si a jaabi ali ma, aniŋ ntolu meŋ kundiŋolu be kuwolu ɲiŋ kono. Woto wo daliiloo kaŋ, n baadiŋolu, bii n niŋ ali be loo la jaŋ, inshallahu, niŋ a diyaata Ala ye, n be Numu Daabo yaa. Bari niŋ Ala kiitita la, saama n be continuer la Numu Daabo yaa. Kaatu ŋa a loŋ ko a ye jamaa le loŋ ka bo ɲiŋ fankaasoo kono. Woto a ye domandiŋo meŋ taa ka bo ɲiŋ fankaasoo kono, n lafita a ye kara kiliŋo bee yitandi. A be a yitandi noo la ɲaadii le, a te ke noo la waati kuntundiŋ kiliŋ ti. Bari fo n si tayimoo dii a la domandiŋ, baawo ŋa a loŋ ko feŋ ne meŋ ye a loŋ ko n be a noo kaŋ ne hani saayiŋ, inshallahu, niŋ a diyaata Ala ye. Janniŋ n be n bandi la, ali ye tara n fee, ŋa tara ali fee. Ali la hakili kendoolu, ali ye wolu tambindi kaŋ, ntolu la ɲiŋ hakilindiŋolu taa, ka a laa ali la ɲiŋ hakili kendoolu kaŋ. Ka a fo ali ye, niŋ ali ye meŋ moyi jee, a tilinta, a beteyaata, a sooneeyaata, a keta kuma ɲimmaa ti, a keta kuma tilindiŋo ti, a si nafaa soto moo ye, moo si nafaa soto a kono. Ali si a loŋ ko wo mu laɲinoolu ti ka bo Allahu subhanahu wa taala maafaŋ. Niŋ ali taata feŋ moyi jee meŋ ye a loŋ ko a si ke kuu tiɲaariŋo ti, walla a si ke kuu ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke tooɲaa ti, walla a si ke kuu jenkeriŋo ti, ali si ɲiŋ loŋ ko jondiyaa la naasoo dammaa le wo saabu. Wo daliiloo kaŋ n be ɲoyiriŋ kumbaliŋ fuloo la, n buloo be n kooto, ka ali bee haka daani, ali si ali hakkoo boyindi hadamadiŋyaa la naasoo kaŋ, ka ali kontoŋ, ka ali tentu, ka ali jayi, ka a fo ali ye assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ala baraka baake. Yoo, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. N baadiŋolu, ŋa ali kontoŋ. Ali toolu niŋ ali kontoŋolu la, aniŋ ali be sabatiriŋ dinkiraalu meŋ to, aniŋ ali be waatoolu mennu to. Komeŋ ŋa a fo ali ye nuŋ ko koomantoo ko niŋ n naata ali maabee ziyaaroo to meŋ be ke kaŋ Jaara Buyiba, n niŋ ali be kacaa domandiŋ soto la, n niŋ moolu mennu ye a loŋ ko wolu le niŋ Jaasoo ye kuu ke, aniŋ moolu mennu ye a loŋ ko i niŋ Jaasoŋ kafuta baadiŋ kundaa to, aniŋ kafuɲoo kundaalu to, i siiɲoo moolu. Wo kono n niŋ Numu naata interview soto, meŋ keta Numu Daabo ti, ŋa a miira ali ye audio ɲiŋ moyi le, meŋ ye a loŋ ko Numu ye wolu le fo, bari ŋa a loŋ meŋ tuta kooma, wo le siyaata. Woto wo daliiloo kaŋ bii n be temboo meŋ to, n naata futa moo doo ma meŋ ye a loŋ ko wo le mu Sandi Jaawo ti. Sandi Jaawo fanaŋ mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a niŋ Seeku Jaasoŋ Tuure ye kuu jamaa ke, a ye kuma jamaa fo a ye fanaŋ, anduŋ a ye i jaayi mennu fo a ye. N niŋ a be duŋ na kacaa kono, a ye meŋ loŋ Jaasoŋ to. Ka naa ka a yitandi moolu la mennu ye a loŋ ko i be lamoyiroo la. Ka ali kontoŋ, ka ali tentu, ka ali jayi. Assalamu alaikum, Sandi Jaawo. Alaikum salam. N be duwaa la Seeku Jaasoŋ Tuure la gurupoo moolu ye. Meŋ maŋ a loŋ, wo maŋ a loŋ. Nte niŋ Jaasoŋ, alihamdulillahi, tentoo be n daa Mansoo ye. Be bii meŋ to, alihamdulillahi. Jaasoŋ de, ŋa a loŋ ɲaameŋ, Ala la wolii baa loŋ. Ala la wolii baa. Feŋ feŋ maŋ a loŋ, niŋ i maŋ a loŋ, i si bula Ala moolu kono, Ala duwaa moolu kono. Ala be i la duwaa jaabi la. Nte meŋ fele, n sarta a la jaŋ, ka n bi taa Jaamaani. A ko n ye ŋa sartoo ke. N sartita sanji kiliŋ. A ko n ye ko, sanji kiliŋ bi naa baŋ, n ko a ye haa, n bi naa. N ko a ye niŋ ŋa naafuloo soto, n bi naa. N bataata jee de. Ŋa moolu bula Alkuraani karaŋ la jee, ŋa wolu joo Jaamaani faŋ kono. Ke Bambay Tuure aniŋ Isa Jaa Misira Baa, Mariyankoo le moo ti. N bota doroŋ, Ala tallaa, ŋa Seku Jaasoŋ Tuure je a loota karoo kaŋ. A ko n ye Sandi Jaawo, n ko a ye naam. A ko n ye woliyoo bee buka futa jaŋ, n ko a ye wo le mu tooɲaa ti. N sonta i ma bii, n sonta i ma sini. Nte la kayiroo ye la ɲaa fele teŋ. Meŋ maŋ a loŋ, wo maŋ a loŋ. Tili 15 ŋa naafuloo soto. Wo tili 15 koto polisoolu ye n maamandi. Ŋa naafuloo soto le de. A ye meŋ duwaa n ye ŋa a je le. N naata doroŋ i ye n murundi naŋ, n naata n ko a ye Seku Jaasoŋ, n ko a ye n bi naa, ŋa naafuloo soto de. Bari n maŋ lafi naa la sa, a ko n ye n kumata sanji kiliŋ ne la. A ko n ye niŋ i maŋ naa, i be i siti la le i ye naati. Wo te baayi la, bari n sartita le. N ko a ye dii, a ko haa. N ko alihamdulillahi. N ko a ye Ala mee mee la n ye jaŋ. A duwaata n ye baake, a duwaata n ye baake. Meŋ maŋ a loŋ, wo maŋ a loŋ. Bari nte buka jamfa noo a la kuwo kono. N be duwaa la saatee Ala kurupoo moo bee. Siimaa niŋ jaata, kendaa niŋ harijee firimbaa, Ala maa daa la n naa bee. Ntelu mennu be baluuriŋ. Ɲiŋ Seku Sadibu, ŋa moo meŋ naati a ye jaŋ, moo 10. Doo ye wo soroŋ sanji 10. Ala taa koolaa ate le ye a funtindi. Seku Jaasoŋ Tuure niŋ i maŋ a je, niŋ Seku Sadibu a bayindi, Ala be a la duwaa jaabi la. Wo musoo ɲiŋ, musu keebaa ɲiŋ, a ye dinkee kiliŋ ne soto, ye wo le soroŋ Jaamaani. Ŋa a kumandi, ŋa a fo, a ko n ye ŋa a dii Ala la. A ye sadaalu fo n ye ŋa a bula. Lookuŋ kiliŋ doroŋ baa, a diŋo ye telefoŋ ke, a ko a ye ŋa n faŋ soto. A ko a ye duwaa jaabita le, a ko a ye dii, a ko a ye haa. Jee le mu a ye n telefoŋ. A ko a dimmaa bota kasoo la. Hani kabi Seku Sadibu si duwaa kafu. N ko a ye dii, a ko haa. N ko a bari siyaaree naata de. N ko a ye n ɲanta feere ke la ŋa naa. Wo le keta siyaaree tambilaa ti. N naata wo fanaŋ to. Alihamdulillahi. A duwaata, a ko a be kayitoo soto la. N be jee fanaŋ a ye n telefoŋ, a ko n ye ko n diŋo ye kayitoo soto. Woto, ɲiŋ buŋ ne ti meŋ maŋ a loŋ, i maŋ a loŋ. Bari niŋ i maŋ a loŋ fanaŋ, i si bula moolu kono. Tuma doo, kayiroo i be wo soto la i la duniyaa baluwo aniŋ alikiyaama, Ala si a sooneeyaa. Wo kumoo loŋ, n be duwaa la ali bee. Ala maa ali mee la n ye jaŋ. Ala niŋ kiilaa horomoo to, laa ilaaha horomoo to, Kuraanoo barakoo to, Seekoo loŋ, salli ala Muhammad. Baraka, baraka. Ala maa ali kawo ke la. Ala baraka baake, wo le mu Sandi Jaawo ti, komi ali be meŋ moyi kaŋ a be kuma kaŋ. Ka diyaamu Jaasoŋ na kuwolu la, a niŋ a ye siratolu mennu taa, ka bo jaŋ ka taama. Wo taamoo koolaa, i ye kumoolu mennu fo, biriŋ taamoo keta, a naata mennu je, aniŋ muŋ ne naata ke. So, niŋ ali be loo la jaŋ ne ka continuer interview la niŋ moo doolu, mennu ye a loŋ ko i be saatewo kono jaŋ, komi ŋa ali laahidi a la ɲaameŋ, ala baraka baake. Yoo, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Seeku Jaasoŋ Tuure la taaliboolu, ŋa ali bee kontoŋ, ali toolu niŋ ali kontoŋolu la. Muruta naŋ ali ye koteke, komi m be programoo ɲiŋ meŋ kono, biriŋ n naata ziyaaree to, niŋ moolu mennu ka kacaa soto. Ka wo kacaa le naati, ka a naati moolu ye forumoo ɲiŋ kono, puru i si munafaŋo soto a la, aniŋ history mennu ye a loŋ ko i be ɲininkaa kaŋ puru i si seneyaa moolu la. Wo daliiloo kaŋ, n naata police officer soto jaŋ meŋ ye a loŋ ko a fanaŋ ye story soto Seeku Jaasoŋ Tuure la kuwo to. Ala naata a ke, a fanaŋ naata maabee ziyaarewo to, itolu le be jaŋ kantaroo la. Meŋ too mu Lamin Kujabi ti, bari bii a be Mansakonko le ɲiŋ tembeŋ na. Bari Ala la deemaaroo kaŋ, bii a fanaŋ naata maabee, ka naa maabee ziyaarewo to, ka ke moo ti meŋ ye a loŋ ko itolu le be kantaroo la ke la moori keebaa ɲiŋ na meŋ mu Seeku Saadibu ti. Bari moo le ɲiŋ ti meŋ ye a loŋ ko a fanaŋ ye story soto Seeku Jaasoŋ Tuure la kuwo to. Woto wo daliiloo kaŋ a fanaŋ si naa puru ka fendiŋ saata ali ye wo to, Mandinkoolu ka meŋ fo, cokoroo ka diyaa woloo faŋolu daa kono. Assalamu alaikum, Lamin Kujabi. Alaikum salam. M baadiŋ, ɲiŋ keta n ye kontaani kuu baa ti. A keta n ye sewoo baa ti. A keta n ye limaaniyaa baa ti. Limaaniyaa baa, miŋ ye a loŋ a maŋ dandulaa soto. N be a fo la foloo foloo, auzu billahi mina shaytani rajim. Auzu billahi mina shaytani rajim. Bismillahi rahmani rahim. N baadiŋ, niŋ n ko i ye kaakuwo maŋ soto, n be bii tiloo miŋ to, kaakuwo sotota le de. I be keeriŋ hani saayiŋ. Kaakuwolu maŋ baŋ de. N be miŋ na beŋo to jaŋ, miŋ keta Seeku Jaasoŋ ti. Bii Ala taa koolaa a dimmaa miŋ keta Seeku Saadibu ti, wo le be jaŋ. Bari bii maŋ ke nte la naa foloo ti jaŋ de. I ka polisoolu dii n na, biriŋ Sankande fo Pakaliba, i ka polisoolu minnu bee tomboŋ, i ka i samba naŋ jaŋ, i ka i duŋ nte la buloo kono, nte le ka tara mooroo kuntu. Seeku Jaasoŋ na taayimoo de, n maŋ nene, n maŋ naa jaŋ ka tara a kuntu ko a dimmaa be ɲaamiŋ. Kuma la suuteyaa kamma la, bayiri waatoo fele a be deteriŋ. N be duwaa la taalaa faŋo ye miŋ keta Seeku Jaasoŋ ti, Alamaa Ala Taalaa ye kafandiŋ neema ke a la. Amiin. Aniŋ misilime saabantee fule toomaa bee. N bi naa miŋ wo miŋ fo la a la jikoo to, a la kuwo to, tooɲaa sabatiriŋo lemu. Niŋ i ye a loŋ ko a maŋ ke ko i ye a fo n ye le, wo ŋa a moyi le. A keta nte faŋo le ɲaa la. Moolu be seyi la ɲoo kaŋ ne doroŋ. Moolu be seyi la ɲoo kaŋ ne doroŋ. Kuma kiliŋo si tu la senkaŋ senkaŋ na, a tu senkaŋ senkaŋ na. Tooɲaa le be a kono. Seeku Jaasoŋ, Ala la kerekere moo le mu, Ala la buuɲaa moo le mu, Ala la woli hakaŋo le mu, Ala la moo baa le mu. A naata dookuwo le la, nte ŋa a juubee ɲaamiŋ. Bari n be kuma dantaŋ fo la i ye jee, i si hakiloo tu wo to jaŋ bii baake. Foromoo moolu walla daa wo daa, duniyaa daa wo daa. Ali si safeeri ke ɲiŋ na kuwo la. Ali ye a la history nooma baake, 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 baake. A niŋ moo la history te kaaɲaŋ noo la Afrika jaŋ. Nte mu dindiŋo le ti de. N maŋ lafi ŋa finti nataaloo to. Bari n be miŋ fo la, n maŋ lafi ŋa finti GRTS. Bari n too niŋ kontoŋo be jee le. Wo te fili la. Bari n si ɲiŋ fo ko n be lafaa la duwaalaalu kaŋ, aniŋ moo ɲiimaalu kaŋ, fo Ala Taalaa si ɲiŋ siyaaree ɲiŋ a si taa. A kana dandulaa soto. A te dandulaa soto la. Inshallah. Aduŋ n be taamanseere kiliŋ fo la i ye, Mooroo. Samaa keta le bii, kunuŋ samaa keta. Moolu tiɲanta jiyo le koto, moolu maŋ bo jiyo koto. Moolu sinandiŋolu le tuta jiyo kono, i jaata jiyo le kono. Duwaa keta le. Duwaa timmariŋolu le keta. Waliyu jamaa le maabeeta jaŋ. Waliyu nukundiŋ jamaa jamaa le maabeeta jaŋ. Jinnoolu naata jaŋ. Malayikoolu faŋolu be n kono jaŋ. N ka miŋ fo i ye de, n buka kuma kenseŋo fo i ye de. I si i hakiloo tu n na kumoo to baake. Bii nte, bari saama, a be finti la le. Baake. Tuubaa. Tuubaa, i ka miŋ fo Tuubaa, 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 Tuubaa. Nte la korosiroo ka miŋ dii n na, janniŋ n bi naa Jaasoŋ na ɲiŋ kiisatoo kono. Luŋ be sii la, moolu be ɲina la Tuubaa la. Niŋ i ko muntoo, i be a fo la i ye Buyiba. Niŋ i ko muntoo, i be a fo la i ye Buyiba. Waati be sii la, Mori Keba ye a bankee le. Bisimilahi. Waati bi naa sii la, moolu te taa la, moolu te dulaa soto la i be sii la daamiŋ. Niŋ tirinisoo warata ɲaa wo ɲaa, moolu te sii noo la. I te kunna jee, ko i ye a je siiraŋ jelu le naata jaŋ. Moto jelu le naata jaŋ. Moo jelu le naata jaŋ. Ite moolu naŋ ka moo loŋ. Minnu naata jaŋ. Kinoo doolu bi jee, niŋ i ye i londi jee, buloo buka bula a kono. Jumaa le taa mu wo ti? Hani de, kulloo le bi jee. Kinoo doolu bi jee, minnu ye a loŋ ko i be looriŋ niŋ suboolu niŋ bujunkaŋolu niŋ feŋolu. Buloo buka maa a la, niŋ i naata i ye a londi ɲaamiŋ, i ka a tara jee wo le ɲaama. Kulloo le mu wo ti. Nte te wo fo la. Doolu le taa mu wo ti. A maŋ ke ko kinoo, a maŋ domo de. A domota le de, a banta le de. Bari ntolu ɲaa koto a maŋ baŋ, a be jee le. Seeku Jaasoŋ, i be a la kumoo fo la le, i ye a fo, i ye a fo, i ye a fo, i ye a fo. Fo labaŋo doolu si naa a miira ko a maŋ ke tooɲaa ti, ite ka miŋ fo tooɲaa nteŋ. Bari wo be wo moolu, wo be wo niŋ Allahu Taala, wo moolu le mu niŋ Ala teema. Moolu ye miŋ loŋ Seeku Jaasoŋ na karoo la, a keta minnu ɲaa la. Minnu ye a seedeyaa, a niŋ minnu siita, wolu ye a je le, a niŋ minnu wuluuta, wolu ye a je le. Ala ye a je le. Ala ye a suutee le. A ye moolu suutee. A ye balafaa soto moolu ye. Seeku Jaasoŋ na kumoo te baŋ na. Seeku Jaasoŋ mu dimbaa le ti miŋ ye a loŋ ko moo bee le ka suusuu. A ka moo bee le suusundi, niŋ miŋ kirintita, a ye i fatandi sunjoo la, i ye taa. Niŋ a be i bula, a ka i niŋ dalili le bula de. Moolu le ka juuti ite maarii la. Bari Seeku Jaasoŋ ye i niŋ feŋ ne bula. Walla ite faŋo ye juuti i faŋo la, i niŋ i la dimbaalu. Bari a ye i niŋ feŋ ne bula. Salibu be wo le ɲaama. Alamaa simaa la. Alamaa Ala ye a so jaata kendeyaa la aniŋ labaŋ ɲiiɲaa. Seeku Jaasoŋ, Kulooroo la jaameŋo. Moo doolu be baluuriŋ ne de. Kumakaŋo a be ka fili de. Moo doolu be baluuriŋ ne de. Bari a niŋ miŋ ye a buloo duŋ ɲoo bulu bii, ate niŋ wo bee te baluuriŋ. Bari i ɲaa be n na le, i tuloo be n na kumakaŋo la. I be yoomal kiyaama. Alamaa Ala ye kafandi neemee ke a ye, aniŋ bunjeŋ niŋ saabante furee toomaa bee. Nte be n ka diyaamu jaŋ. Dindiŋ baa le mu n ti. Kulloo doo bi jee, n te wo fo noo la, miŋ ye a loŋ ko ŋa a loŋ, aduŋ n sobita a la. Kulloo doo bi jee, miŋ ye a loŋ ko ŋa a loŋ, aniŋ n sobita a la. N te soŋ na wo bankee la. Kulloo doo bi jee, n sobita a la. Ŋa a je, walla kulloo doo bi jee, ŋa a loŋ. N te a fo noo la bayiri ɲiŋ mu radiyo le ti. Bari n si a tandi moolu la ko minnu be ɲiŋ kumoo lamoyi la, i si a niŋ hakkiloo lamoyi baake de. I nene maŋ nte je, bari i si a niŋ hakkiloo lamoyi baa, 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 baake. I ye a niŋ limaaniyaa baa muta, i ye i buloo kafu. I ye i buloo kafu baake Seeku Si, a ko moo ye. Haa, a ko moo ye baake baake. I be dookuwo miŋ ke kaŋ, Allahu taala le be itolu joo la wo dookuwo la, alamaa Ala ye i joo a la. Amiin. A niŋ a la kiilaa sallallahu alayhi wa sallam. Alkuraanoo barakoo kamma la, alamaa Ala ye i joo. Amiin. Ala le mu joŋo joolaa ti, alamaa Ala ye i joo. Feŋ wo feŋ dunta kuu wo kuu la, alamaa Ala ye a joo. Alamaa ŋa ɲiŋ siyaaree ŋa a laa juuraŋ juuraŋ jaŋ, niŋ n diŋolu niŋ mamariŋolu niŋ mumuriŋolu. Ala niŋ kiilaa la horomoo kamma la. Kulooroo, n ka daamiŋ fo i ye teŋ, ŋa a la kiisatoo je jee, a ye n tara jee. Seeku Jaasoŋ niŋ motoo naata. Laybe le ka a drive. I ka a fo a ye Laybe. Somtin Laybe le mu. Kabiriŋ a jiita, Seeku Jaasoŋ jiita. A niŋ Bunjee ye ɲoo je. Kirimbasoo kumata. Mooroo, wolu ka ɲoo je, i ka ɲoo je le de, i ka kacaa le de. I ka kacaa le de. Ali ŋa n na woliyolu nooma. Ali ŋa n na woliyolu nooma, ŋa balafaa soto n na woliyolu, ŋa i bula i nooma. Itolu be ntolu le ye. Ala ye i fintindi ntolu le ye. Kilaariyaa moolu tambita le, minnu ye a loŋ ko 124,000, wolu tambita. Ntolu maŋ wolu je. Bari n laata i la le. N ɲaa maŋ i je. Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ntolu kiliŋ ti jaŋ miŋ ye a loŋ ko a be baluwo kono. Ɲiŋ jamaa labaŋo moo, a ɲaa ye a je. Bari a laata a la le. Alkuraanoo maŋ jii jaŋ, Afrika jaŋ. A jiita Arabu duu le. Bari muŋ na n be sondiŋ a la? Daliili lemu. Woto ŋa n na moobaalu nooma. Ŋa i kidimandi sako Gambiya jaŋ minnu keta Alhaji Jaasoŋ ɲoolu ti. Alhaji Jaasoŋ naata Kulooro Jaameŋ kutuboo la. A be jii la motoo kono daamiŋ, n fele looriŋ. Alhaji Bun Jeŋ, a niŋ wo ye a buloo dii ɲoo la. I ye ɲoo sumbu, i ye ɲoo faabandi, i ye ɲoo sumbu, i ye ɲoo faabandi, i ye ɲoo sumbu, i ye ɲoo faabandi. Bun Jeŋ ko a ye ko, ate ko Bun Jeŋ ko, Bun Jeŋ, a ko a ye naamu. A ko a ye Bun, a ko a ye naamu. A ko a ye Bun, i te kendeyaa la. A ko a ye Bun, a ko a ye naamu. A ko a ye i te kendeyaa la. Moolu kuruta a la. Bun ye a buloo fuloo laa ɲoo kaŋ. A mosomosota, a mosomosota, a mosomosota. Fo labaŋo i ka a miira ko i ka feŋo le dete ɲoo kaŋ. N be a juubee kaŋ. N be ɲiŋ moo fuloolu juubee kaŋ. N be i koroosi kaŋ. A ko a ye i te kendeyaa la. Ɲiŋ ko a ye ko, Bun ko a ye ko, Alhaji Jaasoŋ, a ko a ye ko n te kendeyaa la, a ko muŋ ne keta? A ko a ye Alkuraanoo le funu i sisoo kono. A ko a ye Alkuraanoo bee le funu, i ye a ɲika komi a kitaabumaa, Alkuraanoo bukumaa. A ko a ye wo le funu, i ye a ke i sisoo kono. I niŋ a ka yaayi. Bun Jeŋ, niŋ a diyaamuta doroŋ a be ka mistake de. Kalima wo kalima, aaya wo aaya, niŋ a diyaata a ye ɲaamiŋ, a ɲanta a mariyo ye a dii a la ɲaamiŋ, a ka a dii moolu la wo le ɲaama, a ka taa wo le ɲaama. Alkuraanoo warata le de. Alkuraanoo maŋ ke fendiŋ ti de. Kawakuu kitaaboo le mu. Bari fo niŋ i taata jee. A seneyaata ɲaamiŋ, Bunu ɲolu be seneyaariŋ wo le ɲaama. Sutukunkoolu bee be seneyaariŋ wo le ɲaama. Woliyolu bee be seneyaariŋ wo le ɲaama. Suufiyolu be seneyaariŋ wo le ɲaama. Allahu taala le ye itolu daa. Allahu taala le ye a ke. Woto niŋ a tara ko i loota ntolu ye, ŋa loo i ye, ŋa miŋ soto ŋa a samba i ye naŋ. Bari itolu buŋo le kono. I te samaa dookuu la. Wolu lamoyi, n ka i muta. Niŋ i naata a juubee, majilisu buŋolu, i be talaa kaŋ ne de, i be dubeŋ kaŋ de. I be dubeŋ kaŋ ne de. Karantaalu taata le de. Karantaalu taata le de. Karantaalu taata le de. Ntolu bee ŋa karantaa ke le, bari n murunta tubaabu karaŋo to. Hani saayiŋ n be wo le kono. A nimisoo be n na hani saayiŋ. Bari nte diŋolu, n murunta le. Luŋ wo luŋ, i be Alkuraana karaŋ dulaa. Luŋ wo luŋ, niŋ i bota tubaabu karaŋo to, i be taa Alkuraana karaŋo to. Ŋa wo le muta i kamma, ŋa wo le muta i kamma puru itolu si a loŋ fo i ye tambi nte la. Ŋa domandiŋo miŋ loŋ, Baye Sini miŋ ye i mara, aniŋ n na saliɲaa, ŋa wo dammaa le loŋ. Bari wo koolaa wo kay, Alhaji Hasan na kuwo le ntolu sii jaŋ. Alamaa Ala Taalaa ye n so kayiroo la jee. Amiin. Ala Taalaa ye a koomoo sumuyaa. Amiin. A ye baraka ke jee. Amiin, Allah. A kana dubeŋ. Alamaa Ala ye a mala. Amiin. A ye continuer. Amiin, Allah. Inna jalika. Sallallahu alayhi wa sallam. Alhamdulillah. A baraka baake. A baraka baake. Ŋa ɲiŋ ne loŋ a la kuwo to. Moo kendoo le mu, waliyo le mu, moo sahaariŋo le mu, alifaa le mu, buuɲaamoo le mu. Haa, Gambia bee a be a bee le. Jaasoŋ naata Gambia le. Jaasoŋ naata dookuwo le la. A ye dookuwo ke le, a lakudata, a taata. A ye a tu a diŋo le bulu. N be a muta la a fee le. Niŋ i ye a muta a fee, salaamu. Niŋ i maŋ a muta a fee, salaamu. Bari n be a je la le ko, moolu ye a je ko, minnu be kooma ɲiŋ audio ka taa minnu ye, i ye a moyi, i ye soŋ ɲiŋ na ko Ala la kiitiyo le mu, Sadi mu dindiŋo ti. Bari keebaa jamaa le naata jaŋ, minnu ye a loŋ ko i teelu koyita, wolu jamaa le naata jaŋ. Bari i bee ye a samatoo wuraa le, i bee ye a nooma le. Doolu maŋ naa, i la duwaa bi naa. Doolu maŋ naa, i la duwaa naata. Woto n be Ala daani na, mansoo miŋ ye Sadibu niŋ a ye a kerekere, a ye a tambindi, a ke kalifoo ti. Alamaa Ala ye a siimaayaa. Amiin, Allahu ya Rabbi. A baraka baake. A baraka, thank you, thank you. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.